Кырӟам, верам туж но потэ, мӧзмыку но шукатано. Мӧзмыку кырӟам-верам гинэ уг поты, пумиськем но потэ. Сыӵе луонлыксы кылдӥз алнашъёслэн. Киров нимо парк кӧня ке часлы пичи Алнаш ёрослы пӧрмиз. Пумиськон ужрадэ ог 300 котыр адями вуиз. Алнаш музъем вылын вордӥськем мурт со висъяське, пусъё лыктэмъёс. Алнашъёс быгато ужаны, шулдыртыны, куноез пумитаны. Но букваез но абере соос, котьку но нырысетӥез. Алнашъёслэн со ӧжытнэ вирзы, раз ми бигерлы матын улӥськом бере, быгато огазеяськыны. Шулдыресь, туж яратӥськом эктыны, кырӟаны, милям всё равно сыӵе вань традициосмы, пӧртэмгес, чем мукет ёросъёсын. Но мынам малпамъя, Алнашын кадь чебер нокытын но больше уг экто. Сцена вылын шулдыртӥзы Алнаш ёросын вордӥськем кизилиос. Озьы ик туспуктэмъёсын но ёрослэн историеныз стенд дасямын. Учкыны луиз котькуд муниципал кылдытэт сярысь альбом. Тодматскыны Алнаш ёросысь кибашлыослэн ужъёсынызы но. Мылкыд карисьёс пӧсь табань но кыстыбей веръязы, доразы басьтыны быгатӥзы Алнаш ёросын будэтэм но поттэм сиён-юонэз. Артистъёс, кылбурчиос, суредаськисьёс, тодосчиос, крезьгурчиос Алнаш ёросын вордӥськем дано муртъёсты вераса ик уд быдты. Та нунал соослы луонлык сётӥз ог-огенызы адӟиськыны, тодэ ваёнъёссэс кисьтыны. Ми отын подчеркнуть кариськом, а со ведь Алнашысь, и со бордын но со кыӵе ке но одӥг патриотической аура кылдытэ-а, мар-а та Алнаш музъем котырын. Соин ик мон малпасько, тӥни та выллем ужрадъёс пыр алнашлык котькуд алнаш адямилэн пушказ юнма но кужмогес луоз шуыса. Валентина Русаева, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.